vre semen pour nou demen. Linite. Ser zabitan Anse Boileau, bonswar. Mwan en zonm kominote ki konn tou kwen Anse Boileau e tou kous nou popilasyon. Anse Boileau se en distrik ki merit en kandida ki pa zis konn zot, me konpran zot. An plis ki sa, Anse Boileau i bezwen en kandida ki kapab koz pour zot e adres zot bann diferan konsern e laspirasyon dan distrik. Par mon profesyon, kot mon'n travay avek lazenes tou mon lavi, mon konnen ki en vre lider se pa enn ki zis fer tapaz, me enn ki port latansyon partikilye anver tou son zabitan e reponn a zot lapel dan en fason endividyel avek latansyon partikilye. Linite, vre semen pour nou demen. Mon vizyon pour distrik se osi enn ki fer retourn sa lavi kominoter tel ki relev nou bann aktivite sportif pour nou bann zenn, relev bann aktivite komite distrik pour devlop progranm kiltirel e sosyal parey nou ti annan avan. Sa se leker nou distrik. Fodre nou inifye pour nou repran kontrol nou distrik e relev nou Anse Boileau. Konman frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Lopozisyon in dir nou pret zot en tour. Pour sa dernyen eleksyon, nou'n pret li. E ki in fer? Nanryen. Tou sa ki nou bann MNA Lepep ti'n fer, nou ti krwar i a kontinyen. Non, olye in anmenn divizyon pour nou. 15 lo 10 pour nou zabitan Anse Boileau in anmenn kankan, divizyon, rankin, laenn. E kominote Anse Boileau, zabitan Anse Boileau, ki mesaz mon pe donnen ozordi, in ase pour nou pran sa legzanp ladan. Nou'n war ki in fer. Annou met en zonm ki la, ki kapab anmenn en sanzman. Retourn sa linite ver bann zabitan Anse Boileau. Retourn linite pour bann fitir zenerasyon ki pe vini demen. Nou a kit en fitir an bonn sante, san laenn. Linite, vre semen pour nou demen. Msye Alphonse i en dimoun ki annan en leker pour tou e i travay avek bokou limilite e senserite. Msye Alphonse i sa meyer swa pour Anse Boileau. Mon ankouraz tou zabitan Anse Boileau e tou bann zenn profesyonnel pour zwenn ek mwan e fer konfyans Msye Alphonse. Annou donn li nou sipor pour sa eleksyon. Mon demann tou dimoun pour vot pour sa parti US, United Seychelles, akoz se sa parti ki meyer pour pei. E lezot parti, zot pa konnen kot dimoun i reste, zot pa pe pas okenn par, zot pa konnen si nou manze, si nou lakaz i koule, zot pa konn nanryen ladan, zis zot reste dan gran semen. Mon demann tou dimoun pour vot pour Msye Alphonse Anse Boileau, Koste Sesel. Koste Seselwa. Mon fermye, mon toultan travay dir lo mon laferm, mon ti en gran siporter lopozisyon, mon ti toultan dan kanpanny premye eleksyon Lasanble ziska sizyenm eleksyon Lasanble. Ler mon'n war Msye Alphonse i anvi vin MNA pour distrik Anse Boileau, pour kapab fer Anse Boileau sanze, sa ki ti la, ki zot in met li la, pa'n fer nanryen pour Anse Boileau. Nou pou vot pour ou, pour ou travay pour nou. Sa ki nou bezwen, dimoun parey Roger Alphonse Anse Boileau. Wi, mon pou konnen mon pou ganny zoure akoz mon ti toultan siport lopozisyon. Be la, zourman, pa zourman, mon pran en desizyon pour mon dir tou zabitan Anse Boileau ki mon ti fer zot vot pour LDS, arete, vot pour Roger Alphonse. Ki sa bann dimoun in fer pour nou ek sa bann sanzman, zot le sanzman, nou'n sanze, nou'n ale vini ek sanze dimoun dan nou lakaz. Nou bezwen annan respe. Zabitan Anse Boileau, mon pe pran sa loportinite ozordi pour koz ek zot, pour dir zot, vot pour en zonm for, Roger Alphonse. Viv nou Prezidan! Viv Roger Alphonse! Koste pour Sesel! Konman en MNA pour Lasanble Nasyonal, mon napa okenn lentansyon pour kit dan semen. Mon napa lentansyon reste trankil non pli. Alor, fer mwan konfyans, vot pour mwan, e ansanm nou ava travay pour relev nou distrik. Pour nou demen, linite.